Tulia. Aleluia. Depois vamos. Levo-te para que seja minha esposa em casamento, Kutwala pakoto minkongo njangu mustana para te cuidar ikusunga a partir de hoje tunduwanga neno até os dias que virão, paka maduva louka musu tanto no bem muwambone como no mal, muwakunyata na riqueza mutajiri como na pobreza, hata mumasikini na enfermidade mmalwele e na saúde, musingumi amando, ndikulangweleidya alegrando-te kuwanga até que a morte nos separe, mpaka kupela kupatukanya conforme a santa lei de Deus. kulingana na lilamulo lya nungu Este é o meu juramento. aku nikulilapa kwangu. Casal que tem amor e a paz. Eu, Ana José, Eu, Ana José, levo-te para que seja meu marido em casamento, levo-te para que seja o meu marido em casamento, para te cuidar para te cuidar a partir de hoje a partir de hoje até os dias que virão, até os dias que virão, tanto no bem, tanto no bem, no mal, no mal, na riqueza, na riqueza, na pobreza, na pobreza, na enfermidade na enfermidade e na saúde, e na saúde, amando, amando, alegrando-te alegrando-te até que a morte nos separe, até que a morte nos separe, conforme a santa lei de Deus. Conforme a santa lei de Deus. Este é o meu juramento. Abençoe, amém. Mas que lindo casal que tem amor e a paz. E Deus abençoe, abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, Na panela podem se largar. mukulu kulakana makono Leva outra mão esquerda. tana nkono wa kuchanda Assegura a mão aberta, a mão esquerda. kamola kaka Alberto nushanda A mão direita. mkono kamola mkono nyenyulu nyulile bushanda. E depois prefere aquelas palavras que foram. Na panelo wodedya malobe ala langulota kutangola A mostrar para os outros que o meu coração. lodya na meni kwamba ngidya wanji ntima uwandonde uwalume. Com esta aliança, Com esta aliança, não vou te correr muito. Com esta aliança, com esta aliança, caso-te em nome do Pai, caso-te em nome do Pai, do Filho, do Filho, do Espírito Santo. do Espírito Santo. Amém. Amém. Au. Agora também Ana vai seguir as palavras. Dada na wako oda malovilola aledao. Com esta aliança, Com esta aliança, casei-me casei-me em nome do Pai, em nome do Pai, do Filho, do Filho, do Espírito Santo. do Espírito Santo. Amém. Amen, amen. Prepara-se aí. Wena mushu mulodiani ameo. Piga goti. Obrigado, Deus Todo-Poderoso. Senhor Deus, estamos neste lugar a testemunhar a união dos teus filhos. Senhor Deus, pedimos para que abençoe este lar a partir de hoje para sempre. O teu Espírito esteja sobre ela. E vieram se unir. E pelo que eu, que sou ministro deste casamento, declaro agora que já são esposa e marido. Em nome do Pai, do Filho, na união do Espírito Santo. Amém. Amen. Lolota lapa apo. Agora queremos ver saúde. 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 Na panelo tulota tulole mwamulota kudyaniangidya ma. Aqui Apa está o ministro da Educação, apa pave wajiri wa mafundisho na mashomo. Aqui está a ministra da Defesa. Apa wajiri wa kushiriridya shilambo. Hoje já se encontraram. Nelo vandikadyania vanang'olugweka mawajiri. Queremos ver uma como que se saúda ministros. Tulota tuvalole mawajiri mwavanoudyaniangidya. Ele está alegre de alegre. A pergunta é: Liswali ni alyo da anjanga nyanyi. Naimba shino. Atunaigwe sino. Anjanga nyani. Madengo lenu mene wetu. Ministros, Mawajiri prepara os vossos padrinhos. Valole vatata benu kumwimirila. Mas cuidado. Lishunge lilaledye. Venha agora. Haya. Pita za nkato wamepita za nkato. Aleluia! Agora, Mano Alberto, Amene kaka Roberto, pode retirar agora o véu. tamuno kule shandaluwa sho. Eu não quis tirar o véu antes de fazer o alinhamento. Nangwangulachile kula taladawo buibui ukana mupa ipete. Senão ia dizer, não é este aqui. Ngusijopa dawo natangolona naba naye. Aí, ei, ei, ei. Mweno ako manembo chachi. Calar, calar aí. Senão ia dizer assim, Ngona ukachitangolona. não é este aqui que eu precisava. Ulo anava adiwanishinota. Porque Jacó foi feito a mesma coisa. Jacó. Mwa Yakobo andita ndebomo. Ele precisava uma outra menina. Naye chinota nkongwe junji. E foram lhe entregar Jacó à noite a menina. Ngabalebukila mupa shilo mwali Yakobo. Diz a sua mulher, é esta aqui. Ulo njao jojo. Quando amanheceu, viu, diz, não é esta que eu preciso. Paushilanga wikwaka nawo jaji. Nani yowa kwashi. Então ele diz, eu quero aquela, não é esta que vocês me deram. Ulo nani nota ija. Iya ajuwa mwini nangupa ni ntamwa. E o patrão lhe diz assim, se quer daquela também, trabalha 7 anos para eu te dar aquela. Kulo bai ikaba kenga unota ija mweni ija boss ukanota ija kwa madengo miaka 7 na pane takupa na. Aleluia! Agora queremos Vamos deixar a bola no campo. Tulota tuleke mpira paliutu lya wanapiga penalti. Ministra e ministro, atenção! Haya mawajiri, wajiri nume, wajiri Kongo. Atenção! Ehe, A bola está. ehe, Marca a bola! ehe. Doni, Não fizeram, não vi. watoto mwenye mwenye wakukanyanga tena angu wene opigipena tamu ah. Eu, como árbitro, vou apitar de novo. Nangu kenga mpiga filimbi Penalti agora. na panelo oh, penalty moja Dois, mbili golo! Podem tomar os vossos assentos. Ai, mas que lindo casal que tem amor e a paz. E Deus abençoe, abençoe, yeah, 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 amém. Ai, mas que lindo casal Que tem amor e a paz. E Deus abençoe. abençoe, yeah, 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 yeah. Unakwaleli na kila wakati upakila mundu wika wakati wasaniwa mukapamo akakula ulimoutendera panako na usanii mwa ukaneka maliye iyekula andaida ndakukamona mali adi muntima mona nunduna. Dona kompatela. Malila. Wako mwanangu wako. Nangu apa. Paulidoni ajo lubetwa mwitikilile. Inave kuvalola vangi valume akokutangodoni sha. Yaipala. Udyanga nangu nimtwale njeshi mwangu. Manaya kilepa. Unatendao. Ibidi untumikile sana, umchunge sana. Mwajo hapo wakumtangola mufukara umaskini muruidala twali mumnyamani aji wangu mpaka kupela mume momo. Napanelo livela lyatumupenga ati malavetu sitandeka mwa wako uwaleke na tabia yako yakutangodoni nangu ninadumika na wakwana momo maduvani pamule jeshi nipomo kutuduvanginela wako navali jeshi kama umenamuya ne wako navasi umwalimu kama namuya kutunduvanginela moto au kila munu akwalakana kung'ani kwake ungalakanga jitabia jenu jemuvanemo ambi apa mulote mudime mukadima mana lake mulote kutundwanga maisha lambi. Lambi. Komanda umuti. Makofi, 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 makofi. Jovens da FEB, jovens da FEB. Panitosha. Usukane. tem amor e a paz. E Deus abençoe, abençoe, abençoe. Ai, mas que lindo casal que tem amor e a paz. E Deus abençoe, abençoe, yeah, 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 yeah. Ai, mas que lindo casal que tem amor e a paz. E Deus abençoe, abençoe, yeah, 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 amém. Hoje cantamos de alegria, hoje dançamos de alegria por ver os nossos irmãos.